Hai teman-teman, ketemu lagi di channelku. Sekarang aku mau buat slime. Ini tuh slime-nya bahannya mudah didapat, stretchy, hawa bubble, tidak lengket juga, dan bunyinya juga keras. Sudah segitu aja ya, langsung saja kita ke tutorialnya. Let's get started. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah maaf lemnya kalau sudah aku buka. Slime activator ini dari obat pulih di toko-toko murah loh guys. Kalian bisa bilang beli obat pulih untuk masak. Ketiga, sabun aku pakai Lifebuoy. Dan yang terakhir air, ini airnya hangat. Alat-alatnya yang biasanya wadah dan pengaduk. Langsung saja kita ke tutorialnya. Let's get started. Pertama kita masukin lemnya. Lemnya terserah ya, white clear glue ini, bukan white glue. Aku mau semuain aja. Sebentar ya guys, aku tuangin dulu. Ini sudah semua, udah habis ini. Dan kita aduk. Ini harusnya aduknya cepet. Sekarang aku mau tambahin airnya 5 sendok teh. 3 4 5. Kita aduk. Tumpah guys. Aduknya melan-melan aja ya biar nggak tumpah. Sebentar ya, aku bersihin dulu. Maaf kalau video ini tidak sopan atau tidak cocok untuk dimasukin di YouTube, karena aku baru pertama kali ini belajar video di YouTube, masukin di YouTube. Kalian kalau bisa video, kalian bilang ya kasih apa gitu, karena aku ini tuh tidak pintar. Sekarang kita masukin sabun. Ini tuh lemon fresh. Kita aduk deh guys, pelan-pelan juga kalau aduk. Ini sudah agak-agak menggumpal, agak loh guys, agak. Karena aku bisa bikin videonya itu tuh kalau aku lagi libur saja. Ini kan lagi Idul Adha, kan libur, jadinya deh aku dapat peluang bikin video. Kalau tidak, pelajaranku itu tuh sekarang udah banyak banget, tidak ada lagi. Ini sudah. Sekarang kita masukin tepung-tepungnya. Nggak tahu ya berapa tetes karena aku hitung. Kalau kalian ingin bermain slime, kalian harus cuci tangan dulu. Dan kalau setelah cuci tangan, kalian juga bisa main slime. Kalau setelah bermain slime, kalian cuci tangan kalau mau makan, mau megang apa-apa gitu.
aku nasihatin doang loh guys, aku tuh tidak sombong menurutku. Kita aduk sampai menggumpal ya, aduk sampai menggumpal. Ini kalau pakai sendok yang plastik itu pasti akan patah guys. Duh capek guys, ngaduk terus guys. Belum menggumpal dan masih lengket, tambahin lagi ya. Tadi cuma 4 tetes. Kalau slime ini bagus atau tidak bagus, kalian boleh komentar di bawah ya. Dan setelah video ini aku mau bikin video apa lagi ya, komen ya. Masih lengket guys. Ih, susah banget sih bikin slime itu. Kita harus bersabar ya guys ya. Kita kalau bersabar dan tidak niat, video dan apa yang kita mau tidak akan menjadi. Lengket banget sih. Aku tambahin lagi 1, 2, 3, 4, 5 tetes. Kita aduknya ditekan-tekan aja ya. Ini sudah agak tidak lengket, kita mainin terus aja ya, nanti juga tidak lengket kok. Tidak lengket banget sih. Rang sia, rang ngeres sia. Oh my god, ini lengket banget guys, karena ini tuh nah ini sudah tidak agak lengket, sudah. Capek aku guys. Rahasia, rahasia. Stretchy. Stretchy juga guys. Ini slime yang aku buat tadi. Aku mau campurin. Warnanya metalit guys, padahal tanpa cat metalit. Maaf ya guys kalau video ini tuh jelek, kalian harus tetap like karena ini tuh aku baru belajar bikin video. Kalian harus like, kalian harus gini ya, jangan begini please ya guys. Rahasia, jangan rahasia.
aku tidak punya Instagram guys, maaf. Aku punyanya WhatsApp sama Line. Sudah dulu ya video ini, jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Bye bye.